Naimbag nga aldaw kadatayo amin. Iti agundaway, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Addaakon, Nanang. Apay a naladawka a simmangpet? Kua, Nanang, napanak pay ngamin nakilaba. Pambar! Napanak nagbulakbol, kunam a! Saanak nga agbulbulakbol, Nanang. Ket aya ngarud ti tangdanmo a naglaba? Adtoy, Nanang. Naa! Daytoy laeng! Nagbassit! Dida inted amin a tangdanko, Nanang. Inutangda pay laeng. Ania? Inton maminsan, dika mapan aglablaba no utangendanto met laeng ti tangdanmo. Nanang. Mala, sumrekka ngaruden ta inka agluto. Wen, Nanang. Apay aya a kontrabidaka a kanayon kaniak, sika, Filemon? Imbes a para allowance-na koma met idiay pagadalanda ti tangdanna a naglaba, ngem innalam pay laeng met, Elma. Rugiannak manen, Filemon! Asino ti napatpateg kenka aya? Siak nga asawam wenno diay amponta? Elma! Dayta ngamin ti diak kayat kenka ket. Iparupam la unay kaniak a napatpateg diay amponta ngem siak nga asawam. Agpadakayo a napateg kaniak, baket. Ay saan! Diak kayat ti kasta. Ha? Masapul a siak ti ad-adda nga ipategmo, ta siak ti asawam. Saan ket a diay amponta. Naawatam? Mabisinak. Nay, rabiin, ngem apay nga itaka laeng a sumangpet, Gino? Unaykayon aya, Tatang. Gagangay iti baro a. Unaykan aya. Nabartekka manen a simmangpet. Gagangay iti baro, kunak la ngaruden, Tatang. Kasla dikay met nagbaro met. Unay ket ti kasta a panagsungsungbatmon, Gino. Ala, sumrekkan. Saanakon nga ubing a bassit, Tatang. Unaykayo la ketdin aya. Ammokon ti ar-aramidek. 17-mo pay laeng, anakko. Menor de edadka pay laeng. Wen, ngem lakayen ti panunotko ken ti tigtignayko. Mabalinkonto payen ti mangasawa, Tatang. Ania? Isu a mabalin kadi, didakon bibiangan. Please koma laeng, Tatang. Nanang, kuartayo man. Dinak kayat nga ikkan ni Tatang. Nay, ta apay kano a dinaka kayat nga ikkan? Baka pagbisiok kano. Ania? Ay unay la ketdin dayta nga amam. Imutannaka man a kunakon. Mabiit laeng. Adtoy, 300. Umdas daytan. Kurang a, Nanang. 1,000 a. Ay na, awan a. 500 latoy kuartak ditoy bulsak. Kunak a pagpuonak iti tungit no madamdama. Aglangankayo pay la nga agtungit a. Siak pay ti unaenyo. Ta ni, adu pay ti bayadak idiay pagadalan. Ay, sige ngarud. Alaemon ti kuartak. 500 dayta. Basta saysayaatem ti agiskuela, a. Wen kadi, Nanang. Siakto ti valedictorian. Rumbeng laeng a, ta nay, namin-adukan a nag-repeat iti fourth year high school. Kabisadom koma aminen a leksionyo. Sikan ti kalakayan kadakayo nga agkakaadalan. Rumbeng la a sika ti kalaingan a, anakko. Wen, Nanang. Namnamaenyo dayta. Saanakon nga ag-repeat. Ammok aminen dagiti isursuro ni teacherko. Maumaak pay ngaruden. Ala, mapanka ngaruden, ta amangan no maladawka idiay pagadalanyo. Sige, Nanang. Mapanak ngaruden. Ania ket awan hambagmo a mapan agiskuela? Awan met ti hambagko, Nanang. Ket dagitay kuadernom ngay? Daytoy ti kuadernok, Nanang. Daytoy. Daytoy ulok. Nalaing toy anakyo, Nanang. Aya, nalalaingem ngarud pay, wen? Wen kadi. Thank you iti kuarta, Nanang. Naimbagkayo pay. Madlaw a labnalabdak. Ngem ni Tatang, dinak sa kaykayat. Ta apay ngem imutannak? Mas kaykayatna ni Lea. Masuronak met ngarud idiay amam no maminsan. Mala, Nanang. Inkay agdawat ken ni Tatang iti kuartayo. Tapno adda sukat toy intedyo kaniak. Patiem nga ikkannak daydiay. Mangted a ngem baka 50 laeng. Ammona ngamin a pagtung-itko, isu a dinak ik-ikkan. Rabiin, ngem apay nga awan pay di kabsatmo, Lea? Tatang. Ken uray ni nanangyo, awan pay laeng. Napan man siguro nakitung-it daydiayen. La ketdi a, Tatang. Ay, apay ngay? Awan pay laeng met ni Gino. Ay, unayen daydiay nga ubing. Kasdiay aya ti estudiante. Kanayon a marabian. Tatang, kinapudnona, saanen nga agis-eskuela ni Gino. Ania? Kanayon nga aglangan. Sumrek pay met iti agsapa, ngem no malem, saanen a sumrek. Ania? Agingga a nagikkaten a namimpinsan, ket kanayon payen ti panagbartekna, Tatang. Ania? Makonsensiaak met no diak ibaga ti ar-aramiden ni Gino. Isu a bagbagaanyonto ti kabsatko, Tatang. Nagkuna met kadakayo. Asino ti nagipulong kadakayo? No ibagak a napanak idiay pagadalanyo, aglibakka pay laeng? Ha? Ania metten ti kasta nga aramidmo, Gino? Dika kadi mabain iti kasta nga ar-aramidem? Sigurado nga agrepeatka manen no kastaka. Ket ania ngarud ngay no agrepeatak, Tatang? Agyamankayo ketdi a. Ta agis-eskuelak latta nga uray repeater ken dropperak. Makitam ti kasta panagsungsungbatmo. Nagalas! Unayka metten, Filemon! Nalabes met dayta napanungung-ungetmo iti anakta. Itayak pay nga agdengdengngeg a. Unaykan, kasla sabsabali ti anakta kenka a. Kasano a diak sermonan ket aglablabesen? Puro sakit ti ulo ti ar-aramidenna. Ni Lea ti ungtam! Apay a dina imbaga a dagus ti ar-aramiden ni Gino? Inurayna pay la a nag-drop sa kundi pulong. Diay amponmo a ti saan nga agpampanunot, isu ti ungtam! Ania? No talaga met la nanakem, di imbagana kenka ti ar-aramiden ni Gino tapno nasigud koma. Maysaka met a bakbaketan. Panuynuyam ti madi nga ar-aramiden ti anakmo. Ket husto met ti imbagak a. Apay, addaka mali iti imbagak, Filemon? Ala man! Pasensiakayon, Tatang. Gapu iti panagpulongko, nagapakayo ken ni Nanang. Awan basolmo, Lea. Ni Gino ti akimbasol iti daytoy, ta binaybay-anna ti panagadalna. Tatang. Basta ituloymo latta ti kinatulnogmo nga anak. Wen, dimo tultuladen ti ar-aramiden diay kabsatmo. Wen, Tatang. Uray kanayon nga ibaga ni Nanang nga ampondak laeng. Patpatgenkayo latta ken ni Nanang, agraman ti kabsatko. Anakko, uray ampondaka laeng, agpada ti panangipategko kadakayo ken ni adingmo. Wen? Wen, Tatang. Mariknak met ketdi dayta. Isu nga agyamanak unay kadakayo. Ania diay kunam, Filemon? Pagtuloyenta ni Lea iti kolehio, kunak. Ikarigatak ti agtrabaho nga uray lakayakon. Ay, saanen! Huston ti high school a naileppasna. Kurang ti tangdanmo nga agkarpintero a pagadalna. Isu ket ti papanan ti sueldomon. Ditay ka manganen. Adda met ti pagadalan a bassit lat mabayadan. Ay, uray pay! Isu met la nga isu dayta. Ti allowance-na iti inaldaw ngay, ken dadduma pay a gatangennanto. Nagastos met laeng a. Sayang ti kinalaing ni Lea, baket. Nautek met ni Gino nga anakta no talaga nga ipasnekna ti agadal. Wen a, ngem bulakbol met. Kanayon nga ag-drop. Isu ketdi ti pagtuloyenta nga ageskuela, ta isu ti pudno nga anakta. Diay ket ampontan ti makaeskuela. Nagsuerten ngay. Ket kasanon no agsardengto manen? Saysayangenna la ti kuarta daydiay nga anakta. Naimbag ken ni Lea a, ta nasingpet ken nagaget nga ageskuela. Dimo man maipapilit ti kayatmo, Filemon. Minuminuto nga agapatan no tubngarem ti kayatko. Agtuloyka nga agadal, anakko, wen? Baka agunget ni Nanang ngay, Tatang. Siak ti makaammo. Ag-enrollka tapno makalpaska iti panagadalmo. Anusak ti agtrabaho tapno makaadalka laeng. Sige ngarud, Tatang. Ket ikarik, agadalak a naimbag. Ket no adda orasko, tulongankayo nga agsapul iti kuarta. Ania? Ay, amangan no marigatanka, anakko. Saan, Tatang. Kabaelak. Ay na, talaga a nakasingsingpetka unay. Ipatpategkayo iti kabsatmo nga uray suker diay adim. Patpatgek latta. Ay na, agsusuerteak ita. Nangabakak manen gayam. Sige, idakdakkelko pay ti tayak tapno umadu a dagus ti kuartak. Nanang, kuartayo man. Nay, apay nga addaka ditoy, anakko? Sinurotkayo ngarud, ta ni, awan kuartak. Adda pangusarak iti kuarta, Nanang. Importante. Sige, kakaisuna nga agsusuerteak ita, anakko. Sige, ikkanka iti kuartam a. Mano ti kasapulam? Ibagam ta itedko. Nagpakada kadi kenka ni Gino, Ilma? Saan met, apay aya? Ket mano nga aldaw a saan a nagaw-awid? Apay, dika madanagan? Ay na, agawidto kadi. Addan nakem diay anakta. Pagbalinemto man nga awan a mammona. Ngem awan a pulos abisona no sadino ti ayanna ita. Woo! Lakay Filemon! Rummuarka man ta agboksingta. Ha? Makitam, addan. Nerbiosoka la unay ngamin ket. Nabartek manen. Pay man. Ay, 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 dimo ungtan ti anakta, Filemon. Dakeska kaniak no aramidem ti kasta. Dayta ngamin ti madi kenka ket. Pampanuynuyam ti anakta. Dimo tumngaren iti madi nga ar-aramidenna. Nasayaat aya met ti kasta nga aramid ti ina? Maasianak ngarud met kenkuana, ta isu lat' maung-ungtan ditoy a balay. Ngem diay amponta, dimo pay ungtan a pulos met. Ta apay koma nga ungtak, ket nakasingsing pay? Uhu! Ti ketdi kunam, napatpateg kenka daydiay a Lea, ngem diay pudpudno nga anakmo, dayta ti nabatad, Filemon! Dimo ammo ti ibagbagam, Elma. Sika ti saan nga agpampanunot. Bakbaketanka ngamin a konsentidor. Isu a nagbanag a kasta ti anakta. Ha? Nasayaat a nagawidkan, Gino. Naggapuam manen aya? Saanka a matatao ditoy balay. Kuartayo man ketdi, Tatang. Saanka nga ikkan. Ta pagbisiom met laeng ti itedko. Imotkayo ketdi, a. Saan man a kasta ti panagsungsungbatmo, Gino. Ta amangan no ania ti maaramidko kenka. Ania? Saanka nga ikkan iti kuarta tapno mailisika iti dakes nga aramid. Adu la amin nga ibagbagayo. Talaga ketdi a nga imotkayo. Dika kadi makaaw-awat! Kaano aya nga agnakemka? Lumaklakayka a dumulduldog! Huh! Makauma a denggen ti sermonyo, Tatang. Awan pay ganas! Gino! Mabiit laeng! Agsaritata man pay! Ay, pimmanaw manen! Talagansa nga awanen ti panagbaliw diay anakta, baket. Saanen a dumngeg iti sao. Kas ita, awan manen ditoy balay. Saan la agawid no umay agdigos. Ay, ti la pagturturonganna. Ay, at least a ket ammona ti pagawidanna. Agawid pay laeng no umay agdigos. Nanakem diay anakta. Nanakem ti kasdiay? Diay la agbarbartek ti ar-aramidenna. Tatang! Nanang! Ni Gino! Tiniliw kano dagiti pulis! Ha? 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 Apay a tiniliwda? Nangrames kano iti minor de edad, Nanang! Ania? Tulongandak, Tatang. Nanang, diak kayat ti mabalud. Iruardak ditoy. Agbalbaliwakon. Promise. Ay, na, anakko. Naku, aya, kakaasika met, Nakong. Nanang. Dayta ti maganab ti sukir nga anak. Awan dengdenggem. Ania nga ita? Nairamanak laeng, Tatang. Basol dagiti kakaduak. Basolda. Wen met ngamin, lakay. Basol dagiti kakaduana. Nabartekda kano amin. Pinilitda kano ni Gino a mangtulad iti inaramidda a nangmolestia iti minor de edad a kaduada a babai. Daydiay met ketdi a babai, a? Huston, Elma. Pangaasim koma. Isardengmon ti panangkonkonsentim ken ni Gino. Nakabalud la ngaruden. Kasta pay la ti aramidmo. Filemon. Tatang. Ala, pagnakmam dayta a napasamak kenka, Gino. Tatang. Daytan ti bunga ti kinasukirmo. Ken bunga met ti kinakonsentidormo, Elma. O ania, Elma? Makitam itan ti bunga ti aramidmo? Ti panangpanpanuynoymo iti madi nga inar-aramid ni Gino? Ita la a maamirisko ti biddutko, lakay. Hustoka gayam. Isu nga adda basolko. Leia, anak, pakawanennak koma. Sapay koma ta saannak a kagura. Nanang. Sorry wen, gapu kadagiti impakpakitak iti kallabas kenka. Nanang, dikayto pulos kagura. Ngamin, napategkayon iti biagko. Saanak nga agimulmula iti sakit ti nakem. Ngamin, patpatgenkayo unay. Ay, agyamanak a. Ikarik, diakon agsao iti kontra kenka, anakko. Ken sorry a, no kanayonko nga ibaga nga amponka. Lipatenyon dayta, Nanang. Ken wen gayam, nagsueldoakon. Adtoy, kuartayo ken ni Tatang. Ha? Ay na, idulinmo ketdin dayta, ta agurnongka, anakko. Yurnongam ti para iti masakbayam. Wen met ngamin, Nakong, ibangkom ti kuartam tapno makaurnongka. Wen, adda nakalasin nga urnongko. Adda met nakalasin a kuartayo, Nanang, Tatang. Kasta metten ti panggastostayo ditoy balay. Ken ti ibalontayo iti kabsatko idiay pagbaludan. Nakabudget aminen dagita. Ay na, naimbag la ketdin ta nanakemka, Leia. Ken naimbag la ketdin ta dimtengka iti biagmi ken ni tatangmo. Ay na, kasano la ngata no awanka, anakko? Agyamankami unay kenka. Agyamankami, anakko. Ay na, siak ti rumbeng nga agyaman kadakayo, Tatang, Nanang. Ta uray saan a dakayo ti pudno a nagtaudak, dimmakkelak latta a nasayaat. Ket subadak ti rigatyo a nangpadakkel kaniak. Ipatpategkayo unay. No kayatmo a napintas ti pagbanaganto ti anakmo, disiplinaam iti husto. Ngem no konsentiem ti madi nga aramidna, agbabawikanto. Bueno, papagayam, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.